Abirta kelang rapet arat don aphan sitame kardom pajir-iklo. Non neli men Priyanka Englengpi, non nelitum kedo lake Serlongjon si dolo, lasi non nelitum Karbi Kurphok Khei Atirim Hakmarjong ahem along aningkanvang ason thakthaksi tirim kachingduk vangbom ason thakthaksi pining an ke ningkan pho an nangchoklo, lasi ilitum ladak kopi pisi ketheklongji ma ilitum langpon thulonang. Anok song alongsi dolo, lasi pu iphi atum pen le klardak alam nangkethan unji aphan arjupon lonang. Tangte phi, ilitum a-Karbi akhei along kopi apotsi tirim ingdukpon nangkoklo, la nangli nangthandun tha. Tirim kangduk nangkok ke sonlo ho, ilitum phisar phusar aphan chepame ponpe pute lokhi lomi ta memelo, vophak le chepangreng ta memelo, pe ri le jonghe pirthak thek, chirim chibi thek pusitame bang tirim pinak mati. Laso phijok ichu pipo, karlo ichu pipo, laso aphanlo lasi tirim tiram ta chingdukpon nangkoklo. Hem re kechoboche mesen nangji pulote tirim tiram pen ta me nangji, donrap pen ta me nangji, jirpi jirpo pen ta me nangji, kethe keding pen ta me nangji, lason aphanlo. Lasi nang-orduntu, nangchanduntu, nangtomar nangplang tang, aning plang tang atum ta pu bang chipupulo. Kalang di. Ante itum laso atirim aningkanvang ta itum kangdukpon akenangsot ma phi? Akenangsotlo, itum tirim tiram ta chepamepon nangji, arnam arni aphan ta chepamepon nangji, an miti ke itum emethang alongri longpat chilongle, Hemprek kangthim longle, bang kipu dam abang ke la office pule he, ilitum abang ke ahin tin sitame Karbi hemtun pi kimpo, daksi lun temu tame chethanponpo, pini la itum kephir kethak aphan sitame chethan chimumponpo, so-arlo alun, sopinso alun pusitame chethanpon longlo, kelun kekan ta chethanpon longlo, sopinso atum si karkli komat ma kethek sitame kethekthe atum aphan thanpon mumpon longlo. Laso aphanlo itum abang ke hemtun pi pule, bang abang ke office pulo. Itum isi along klam kachingrum ma ahemtun, isi ahemtun kim pen dak chingrumre pulote ilitum hu achar pen nane bojar along, nane office along, nane phir along lason kachingvaipon thap abang ke ilitum longri longpat chilong-e, Hemprek kangthim long-e ta ho ili phu arnam atum nangthan abang ke. Sitame neli ta chinine sitame bang nangthan alamlo he. Ilitum laso atirim kangduk along kopi pisi kechipidun nangji akenangsotlo phi? Dak abang ke ok han pen chenglok, ok han ta pilonglo, kove bithi, pe ri, serup, kasu harlung, ma ingtong khangra pusitame hu iphisar iphusar ahut kechoboche kopima laso ahormu an abang ke ilitum longthek pute hedi son pharo son suri le do ta pidunlong. Kalang di. Ante ladak nanglitum lahai kelanpon amen nangthandunji ma phi? Amen he. Labang ke Hakmarjong pulo. Ilitum non itum ke osomar akai mati, itum akai abang ke armari pulo. Armari chihongronglo, hak abang ke kedorkar pu chinine an ahum tin anok song tin along sita do sitame kevar atum si onglo. Non abang ke angko ilitum phisar phusar arep pi chepangrum nangji so non pangrumpolo, labang ke pe ri kethap aphan Hakmarjong pulo. Anke labang ke kachonghor ahaklo. Anke hu labang ke sangrang tiklo. Halabang ke phri an chuholo. Pu abang ke bong-et kemelo, khutilo. Hala phu-et aphulilo. Anke labang ke khutilo. Halabang ke serup he, bang dodo atum he. Serup kethap iya dursulo. Ante la nothengpi ke komantu ahut si kachipindeng nangjilo so-arlo so atum? Laso nothengpi kachipindeng nangji ke, kini chumukan ahut ta chipindeng me, chojun choku ahut ta chipindeng me, adam asar ahut ta chipindeng me. The kachipindeng no ke, sopinso atum sitame chojun ahut abang ke chipan charvak longle. Chipan charvak longle di. Oh. Chumukan ahut abang si chipan ke charvak longchotji. Kalang di. Pente sopinso atum ke la non ilitum so-arlo atum kachethon la do mati ho. Arnan bonda pupu abang ke sopinso atum ke-en nangji aron ave. Ilitum so-arlo atum chot. Kalang di. Ante ilitum laso thong karcho. Thong karcho ilitum pining an ke ningkan pho ma ningkan throk ma nangplenglo. Lasi nanglitum la aningkanvang kachepate pen nanglitum nong-e kelongdun ason dolo ma? Dolo. Kechengcheng aningkan abang ke nelitum la Bikrubi Terang chingrumpet ding-e anoksong pensi, dingjang ason anoksong pensi kelongponlo. Ko-an angdeng anong-e si kelongponlo aphi? Labang ke neta chitengnedetlo le, majak ta dinglenlo ma jo. First prize si long longdunlo. Mesenlo. Chorolo aphi ante. Kardom, nelitum non kedo ke Lumbajong aklam si dolo. Lasi aningkanvang ason thakthak si iphu aphan karchopon vangbom vangbom si pining an ke ningkan pho ningkan throk an nangchoklo. Lasi iphu aphan karchopon kopisi aningkanvang ta iphu nangkesun pen ilitum aphan rat aphan kethan tekang ma. Lasi ilitum lapu iphu atum pen le ethe thini alam arjupon sinang. Lapen tirim kangduk alam sitame ilitum klardak pen arjupon lonang. Tangte phu, iphu Lumbajong ladak pirthe nangsun pen ilitum aphan kopi pisi nangthan tekang? Ladak ke iliphu Lumbajong Sarpo, Sap Arnam, Phong Arnam, Porom Arnam, Puthi Arnam nangsun tuk pen ke ilitum Karbi akhei atum ajutang ajubat ke vir rangrang lo. Halabangso ilitum ajutang jubat nim rokom, chorkli chuphijo, ahai pindeng sumpot, aron an ke akarjong ke ilitum along nangsun un-edetlo. Ho thepai amang si, thepai amang alongsi bonchon si kedolo pusi thanlo. Sita, halabangso thepai amang bonchon sita iliphu ari ari pensi chakdun loksi, labangso abang ke arum paklo longledetlo. Pen amatsi iliphu Lumbajong Sarpo ilitum along nangsun phitlo. Pini ningje dolang? Hai. Lasi nangsun phitlo, nangsundet pensi ilitum aphan thanlo. Lake iliphu kevangcheng ke lake ho ningkan 2014 arta hula. Pining an ke ningkan 2025 lo. Labangso angbong ilitum nangkeklem angdeng angdeng si vang nangkok. Lasi non abang ke ilitum aphan nangkethan ke lahelo, po atum pai atum. Nangtum ajutang jubat ke kevirji angdeng nangdetanglo. Lasi non ne chevang nangkoklo. Nangtum so Karbi akhei helo sunu sokleng. Nangtum pirthe jutang jubat nim rokom kirim kepithir nangji atum abang. Lasi ne vang nangkoklo. Non nangtum keklempon nangji, kedampon nangji, ason amung pen atovar aluti an nangthan tekangpo pusi iliphu Lumbajong Sarpo si nangthan tekang. Tangte nanglitum laso thong karcho along, iliphu aphan ilitum aningkanvang sitame charchopon berlo. Lasi nanglitum laso sai angdeng kopi pisi kedengponlo? Nelitum ke kechengcheng ke aphrangsi abang ke la Thangthang achiklo niphai ra isi. Halaso ahut abang ke ilitum ke than pharo thili pharo along pen jakong et nalo, Karbi kurpho mate Karbi akhei an rengrap-et nangji pu aphansi hadak jakong enponlo. Lapen ilitum hemprek, longri longpat chelongvek nangji. Lapen ilitum along Sap Phong Porom Puthi abang pathirvek nangji, athema non kevangji ove kimi atum abang ke, lahai abang ke chechinine-et. Lapot laso abang nangtum klemponnoi, sita jakong ke nangtum ke-encheng nangji abang ke than thili along pen jakong enponnon, arnam pharo arni pharo along pen. Lapen halabangso arni amat le la barithe kethok kejir ke dokoklo, aningkanvang ta pusi hala barithe aphan kethok kejirji anoksong atum abang ke noksong phli doji, hala noksong phli atum abang ke la penghu pengdang anatthu abang le nangtum abang ke charkli chaphi jokon bomboi pusi iliphu arnam nangthan tekanglo. Laso ateng pen niphai isi ahut abang ke ilitum than rongker cheklemlo, lapen ke hala penghu pengdang ke cheklem nangji atum an abang, hala noksong phli atum abang cheklempon-iklo. Lapen ke atumi abang ke niphai hini. Niphai hini kechok ahut abang ke lake iliphu Songsar Recho mate Sining Recho. Sining Recho mate iliphu barithe lo, arnam kethe arni kethe. Aphan vophong arnam, voni arnam, lahelo pinchong arnam, pinthe arnam. Lapusi hala pen abidi de ta klem un-e. Lasi hala aphan niphai hini arni si ilitum chethok chejirponlo, vomut vokan anta mesen. Lapen pini arni nangkechok abang ke lake niphai kethom kechoklo. Niphai kethom kechokpo abangke lake ilitum tirim tiram aphan tirimpi tirampi, longri longpat kacheraikom, laso atirimpi atum aphansi ilitum ke pini ke chingduk chidije nangkoklo, charcho nangkok. Ilitum aningkanvang ta iphu thong aphan kopi apotsi ilitum chingduk pon nangkok? Aningkanvang ta ilitum kachingduk pon ik nangkok alam abangke, haladak ilitum longri longpat kachehang dokok. Anke longri longpat kachehang do pulote neli mo pen ta thanlo. Jakong ke ilitum tirim pen ta en pon nangkokji. Lasi labangso longripi ilitum longri longpat kachelongvek nangji pulo tangte ilitum ke emethang nangkedodinjavek penghu pengdang arnam. Lapen vangthupo than thili arnam. Lapen vangthupo barithe bari-e, lake pinchong pinthe arnam. Hala arnam pharo atum, ilitum iliphu barithe abang ejakong kipi abangke kahodai tekang ke lake ilitum than thili arnam aphansi hodai tekang. Lasi than thili arnam atum dengdunthupo, hala than thili atum bangsa ko ilitum tiripi tirampi atum aphan, iliphu thong. Sir Tokbi, Waisong, lapen Karbi Recho Rengbonghom, lapen ke mane Noksongpho, jitu tirimpi do, la tirimpi do, la Noksongpho atirimpi atum aphansi ako ho ajakong hodai thuji pusi iliphu arnam than tekang. Lasi hala tirimpi atum aphan nangtum charcho nangkok, chingduk nangkok, chidije nangkok. Chingduk chidije, chardom chardi pulo tangte, hala nangphu barithe nangkelo ajakong, than thili along, penghu pengdang along nangkele ajakong ke ako tirimpi atum aphansi hodai po. Lasi ako tirimpi atum abangsi nangtum nangso asu asu atum aphan ke ako nangpithupo, nanghodai thupo. Pini helo iliphu tirimpi atum an aphan ilitum kachehang, lapen ilitum charcholo, lapen chardom chardilo, lapen iliphu ta nangthan tekanglo, tirimpi atum ta iliphu thong ta nangthan tekanglo, nangtum netum arnam pharo arni pharo pen ta jakong endun-etlo. Ne nangtum aser nangtum arup. Nangtum kenangsotji kopima kenangsotji an ason ke netum endun-etlo. Khangdun-etsi pini nangtum Karbi Kurpho aphan nanghodai tekanglo. Lasi laso nangkahodai tekang abangke nangtum Karbi khei kedo-an pulo tangte ilitum Karbi Anglong puta Rongkhang neli lumjong lumji aphan chot kalidetlo. La longri longpat kaprek kaprek konat ma kedo a-Karbi atum an aphan sitame labangso ilitum along kelongdun ajakong ke hala anta le-et. Dak pensi alongtin ta pale dam-et. Lapuson ajakong si pini abangke tirimpi tirampi along abangke jakong horang kehangdun. Lapen tekanglo. Tangte ilitum ladak penang an arat kechetonglo. Sitame kachetongte atum kachinine atum si ke-ong lang. Latum aphan nanglitum kopisi puji? Latum aphan abangke nelitum pudamji abangke lalo. Je la non adin akai abangke asontin ta paper media lahai ta do-o. Pherangke atum do-o apotsi alang nanglitum aphansi kachiningrilo. Lahai paper media ba nanglitum pherangke abutung atum abangsi birta chala ke lumjong lumji ba puta Rongkhang Nilip an sitame pale dam nangpo. Lapen anparta kaprek kaprek alongri longpat along kedo atum along an sitame lake non along ke la mobile akai pinak tema. Nanglitum jongsi lo phone lo pulo tangte alanglitum anta chinipo, lapen holo alanglitum mo nisi dak nangledunpo. Athema ilitum elam eki pen lok dak pen kehang pen lok ke siang tong pale dam un-e. Sita nanglitum alongsi laso ajakong dokok. Ke nanglitum jongsi la klemponlo pudamponlo pulo tangte, labangso siang tong abangke pirthe thak nahok ta chetak dam-etpo, le dam-etpo, lapen alanglitum ta mo nisi dak ilitum along nangchetongdunji pusi nelitum abangke ning thedamlo. Tangte nangli ke kopi arpu si kedengdun ladak? Mo arpu abang lalo, neli men ke Chotro Sing Rongpi. Chotro Sing Rongpi pulo tangte dak arpu abangke Karbi Kurpho Barithe Singbamon Kurusar Amei, amei phu iklo neli ke. Lapen pu alangli inut do, neli along do, la alangli abangke Kanso Tisso, alangli ke neli kongchunbang lo. Lasi halaso ahut iliphu atum ajakong nangkipi pen ajok pini arni an ke lapuson chetongji pu neli chinine. Seta pini arni an ke ilitum penang an adim ke bang ajagat an ta le-iklo, penang klemponlo nelitum. Lapen ke iliphu atum adak atur pen ajok alam ta penang chetaklo, lapen penang atum kachini dolo, lapen vangbomlo. Nangli ke ante ladak havar pen ma, mate kaprek ahavar pen? Neli ke kedo benong ke dak Diphu ke Diphu angbong, hala kene dak Diphu hala Beltola pu, Rongthepli, Sarthe Ronghang arong si kedo. Dak hetlo. Ladak pen amatsi neli ke chongdatdun benong abangke ahok neli abangke council alongsi chongdatdunbom. Voiphit sita neli methang akhei, neli methang ajutang jubat aphan kachinghon, kachimatha pen ajoksi neli hala sitame klem ponbomlo, voiphit setame lapu abang neli la anta ingtonlo daklo, cheklem ponbom nangkok. Choro lonte alanglitum pen klardak alam nangpachinidun apot. Iliphu Thong kevang pen ladak kopi pisi nangkethan tekanglo, nangli nangthandun thekji ma? O kardom, nangtum Karbi Longri Abirta pen kevang thek apot pini ladak Karbi Hemtunpi Lumbajong Aklam Rongmarjong along achetai along sitame nanglitum khei aphan kachinghon thek pen ajoksi nangtum pini dak nangpale apot ithak Barithe lapen iphu Lumbajong lapen iphu Thong lapen tirim tram kedo-an, than theli kedo-an ajakong horang ensi nanglitum ta lapu-an sose pirthe adang sitame Karbi Longri Abirta kepachetak ponlonang lapen an sose Karbi akhei angbong sitame karjudunlong atum an sitame aning thin pachethap pen chepaklarlonang pusi neli aphrangsi suri suri akardom nangli pajirlo, kardom. Alam lake helo, pini Liphu Thong kevang pini chot kali, penang pen an ke ningkan throksi an ta iliphu vanglo. Seta kethankang an sitame khei aphansi kethankang. Athe kethankang lapulo, nangtum Karbi atum, Karbi akhei angbong itum ha pirthe plangrap pen sitame etasam etakot eporom eputhi do. Apotsi itum akhei akemang kepachunji pulote itum tirim ching chethok nangji. Tirim bangso kachethok nangji ke pi pen lo ma? Labangke hen phurui, horpo horlang, vophu vokengbong, okjor orme, lapen ser rup tangka maha pen chinglok, hak khailun hak marjong pen keman kepeng dunsi thok nangji. Bang ko-an thok nangpo pusi arjunlo, Karbi kurpho anoksong atirim thok nangji. Ladak Kronjang anoksong abangke thokponlo, Iliphu Thong, lake Karbi kurpho pen anokbe lo. Seta Iliphu On Teron pen Iliphi Karik Kropi aphansi dak ke thokponlo, Kronjang asong. Ako Ejang asor damsinang, Ejang asor abangke Iliphu Bonghom Ronghang lapen Iliphi Kareng Teronpi, pangrumpet Reng Bonghom. Alanglitum aphanta horpo horlang, vophu vokengbong, okjor orme, hak marjong hak marlim, ser rup pensi thokpon pajirponlo Ejang anoksong. Lapen ako Lijang anoksong. Lijang anoksong sitame Iliphu Semson Sing Ingti alangliphansi dak Lijang anoksong anke tirim thokponlo, phisar phusar la heno. Lapen Iliphi aphan abangke, Iliphu achor abangke bang akhei sitame, ale Iliphu Semson abangke Ejangpi si mok si bomasi, Iliphu Semson achor aphan abangke Ejang asorsi kur chepondetlo. Lasi Kare Ejangpi pusi hangpondetlo. Lapen ako Tungjang anoksong abangke, latum khei atirim abangke la Iliphu Sir Vomu aphansi thokchirponlo, achor ta doilo. Lapen Bikro Bitang anoksong abangke Dingjang anoksong pulo, alanglitum abangke la Iliphu Vaisong atum achor aphansi, Iliphu Vaisong aphansi thokponlo. Lasi tirim pho dak thoklo, labangso tirim kethok nangkok adim lapu heno, Iliphu thankanglo. Nangtum ingdeng kethom akam klem nangji pu atum. Aphrangsi Iphu Barithe aphan, Iphu than theli aphan, Iphu Iphi tirim tram aphan. Athe ladak nangtum longri longpat chehang ahoi adui kethir nangji pulote, lahai atirim tram aphan thokjirponsi puthot ilitum jakong che-enpon nangji. Athe kopiloma, than si kedo, labangso athan theli anta itum angdi si akhli pon rapet nangpo. Kehangji abangke, netum longri chelong nangji, longpat chelong nangji, porom thir nangji, puthi thir nangji. Lapen netum pini arni anta methang ajutang ajubat reng nangji pusi nangpatam nangpo. Ako lapente ako dothupo, labang kethanlo. Ako tirim tram, tirim tram meme pulote kebuchi ason ta meme. Si tirim atum nangpachethanji abangke, phu netum na tirim pho aphan kachethokji abangke netum longri kemang, longpat kemang. Pen Iliphu Semson sitame halabangso kemang aho adui ahoi alang kemang adim an kepachunponji pulote, lasi nangtum aphan pini kethokji pulo. Reng Bonghom nang halaso arni Karbi akhei aphan kepajok tekang apotsi pini netum nangphan chethoklo phu. Sir Vomu nang arnisi halabangso ahut bangso avo hi-i pen kechepajok, khei aphan kepajok thek apotsi pini nangtum khei tirim vanlo phu. Vaisong nang bondi bondok pen kejok apotsi pini arni an nangphan pini khei tirim along nangvanlo phu. Apotsi netum kemang pajok puno. Lapente nang nephu atum do-an, nephi atum do-an, nang la tirim pho aphu atum sitame netum akhei akemang along jakong horang pidunnon. La-an pidet tirim hin dam-etlo, than dam-etlo, ako tirim ta chok-etlo, anke ithak Barithe aphan lahai atim tram ajakong en pusi puthot charli pulo. Porom puthi, porom puthi do-an netum tanglo pu nang ithak barithe abang sitame netum akemang le pachun dunnon. Jo labangso aphansi pini angdeng isi iphu Lumbajong iphu Thong than tekang. Pen ladak than tekanglo, pini than thukang abang ke lahelo. Nangtum Karbi atum aporom aputhi nangphu Lumbajong aphan alam aling chekroidun sar pen nangtum manpeng chepaklar dunnon. Karkli kaphejo manpeng angdeng chepaklar dunnon. La-anlo pulote nangtum Hemprek kehang ke dak amatsi nanglepo. Pen ketokji adim Sixth Schedule aron, jutang jubat aron, porom puthi angdeng an ketok nangji ke Karbi Hemtunpi, Lumbajong aklam, Rongmarjong alongsi tok nangji pusi iphu than tekang. La damvong klemvong pen ke itum Hemprek kehang long un-e apotsi itum abang ke khei pho, kete kur pho chingrumpet pensi itum abang ke along klamlo, ladak nongsong pho pen akemang ateng pensi itum abang ke khei ajakong van unji, longri longpat vanji pusi iphu than tekang. Angdeng si lalo.